Nalwayoku emyaka egiwera ng'enaku etaanu. Ng'olikola akasente? Ndikola akasente. Buti ekirowoozo ekiira eno? Ekirowoozo ekiira eno, mm. nga nkaali kutuusa ku kirowoozo kiira eno, mm. nayingiriramuku ebyobufuzi awo byaningira. Tutambwire tutambwire tutambwire. Oli Kampala? Ndi Kampala. Aye otandikira ebyabufuzi? Ebyobufuzi yabinyingira eno. Baganda bange besimbyewo idi. Muzeeyi yali mukulembeze. Mm. okuviira irala ku mulembe gw'Obote yali musaadha mukulembeze so ndowooza kyajanga bwe kitulondoola eh, ah, bwe ntandika eyo ah, natandika ni Besigye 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 ah, Besigye nako eh? bona ano omuduuziduuzi wano omwana ono bwaida hmm. eh, Kyagulanyi hmm. Ah, kabiri nakoba ah, tewano ndeka Kyagulanyi nvuga. Bweti ekyakulesa Besigye niki? Ekyandesa Besigye. Mm, katawangula. Katawangula. Mm. Mubona nti amaze amaze eh, akwatira ero kiweire gyokola oti ah. Kiki kyotasobola kwerabira mu biseera bye wabeera mu muwagizi mukulu owa Besigye kyokoba oti ah ha kampeyini eyo baba yali vaawo mbitewo. Ah, tasobola kwerabira. Mm. N'akalulu ka 2006. Mm. Akalulu ako kaali ka maani ni kandidate waife eyaliwo by then Besigye mm. ng'omubona musaadha wa maani era twava nga twidi nti ah Besigye alija ku ntebe eh? aye twaja okukola tutya akalulu ng'era muzeeyi atumenze awo naanafuwa wakiikamu enkoto nakiikamu enkoto nakuba mm, Besigye ono atutwale mu maiso mm. Wamwabulira namwabulira Principal Kyagulanyi bwaidha mm. nakoba kanje eno oba oli awo ate ninze Ssenkubuge ole ni Kyagulanyi eh, kuba tibigemaganamu bigemaganamu mm. eh, natambula ni Kyagulanyi nafuna ekirowoozo ekiira eno olina Kyagulanyi ndi ni Kyagulanyi obwo ng'omuntu akutegeera atya ng'oli wa Kyagulanyi sooka otukoberemu kwawo nambala ndogera ki awidi mm. enambala ya Kyagulanyi mm. nze eh, eh, nga mwenda mm -hmm. ng'omuntu mm. aye ng'enambala gye bambala overalls edo nga nze tidisobola eh. era nze nga ndi muzibu ino okuntegeera eh. awatuufu wengwa nti ndi wa Kyagulanyi mm. eh, kubanga ebimyufu ebyo ndi kyebitegeeza eh. tisobola kubyetimba buli wemba ndi mm. so ekyo kyankalubyamu ah, kuntegeera obulungi mm. nga tuyingiire mu mayuga eno twatandika okutunda Kyagulanyi oyo Kyagulanyi wetutunda Kyagulanyi twatambula naye bwe yaidha eruuka waliyo eh, eruuka naliyo eh, wajja naliyo kyali kitya eh, kyali kikambwe inho kwali kufa olutalo lwene era twabona nti aa ah, olutalo lwidye lwa kufa kuba nti ensi egemye omuliro naye twaja okwatera omuliro kabiri ah, guzikiire buti awo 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 webamugemera awo iwe wali oli kulaale wali ojire kugula ku maadhi kunwa eh, nali nga tiri kunani kwene ku saiti mm. nga newungwiremuku wawulya buwulya ebintu wawulya nti ah kitabwike jo okuba kuba ku masimu okuba kweno nga ati yona kigemye eh? waliwo okuba kwoli ati kigemye kuba eh ensi etabangwike oyira otya Ah, ate era ngaodoga muku walumuka eh. era ati bwolumuka muku wamala wafuna engeri eyentambula mm. wanina watambula ah. bwetuja mu kalulu mm. twakuba akalulu kuba tikibangawo mm. mu byalo disitulikiti edh'ebyalo mm. okuwulira nti opposition esinzeemu akalulu mu byalo kiba ki mm. aye ku luutu eyo ebintu byatabuka ebintu byatabuka okuja okutuuka ni wenondera kuba waali wa muzeeyi ino wenondera okuja okutuuka wona nga Kyagulanyi asi kabiri ewa muzeeyi eh? naida ni vibe y'amaanyi ino wakyusa abantu ah, mpera ati mm. eh, muzeeyi bwa sorry Kyagulanyi bw'asinga muzeeyi ku kyalo kyene mm. nakoba eh, okuja okuwuliza mayigo yona yona nga mm. sapoti kiwaire akandi kiwaire okuja owuliza busoga nga ah, walinda byabakama akaka tulinde byabakama mm. oli ku lediyo obwo. Ndi ku leediyo. Oli kulinda. Ndi kulinda. Nja okuwulira Byabakama yaidha. Aye bwe yaidha ye, ife eno twabalanga bululu, ye ere yaidha na percentage. Yawanika percentage eya muzeeyi. Njoga ati eyaife eri agho eti etyo ghagatigati agho. Aidha kuseeta. Aidha kuseeta asaaga okusinziira.